Gosór, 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 gosór mato na. Hé? Dec azad goríbolla boi de, Dabul bái beci giyé de, tumbur mazé sózon kiyólla mot háiye de zumma na. Sózon hátzon gai loi di to mori zaibi. Hé? Baza dór de, bagille re, añára fait goijjí de, añárattú sózon cóhid óiye, sób bagille re bái. Ki hoitó sódde? Buzáito sódde yián ki? Feeling no sós no honodin. Te honor dhoilla zodi hono mikká ekka gorí feeling saiti, tottú yián yad óito. Mani añí feeling no sós tui. Uggwá duwá feeling saicce na, Kerala feeling, rajnitir feeling saic. Ót faibi, cúndor gorí. Bekkúne, tuáñra azad no sinor, no goródde. Tuáñra endilla 10-15 zon manúic kúla hale milile tuáñra 200 óiba né? Furari ókkol, monús ókkol, jañçar sóo ókkol, muijja furunor bari ókkol, hát bosóijja jañçar, muijja jañçar bari ókkol, kúla hale milile 200 óiba né? No óiba. Eçé 200 no óile oçé bútore 200 óibo né? Héçe 20-30 zon, baáre ói decót, o decót, e decót miliyóre 115 zon. Híine tomacá goródde niki? Laánot aiyér de! Entezar gossé na, tor uore laánot aiyér. Aijja fúni sa, dec abbar 2012 dóilla abbar gorib ói hoddé añára ekin no goródde, yián abbar aijja fúni sa. Coktor mazé tin nam fara, e goille buli hoiyóre, gaye de asé military ye bum maredde, bum, bum furedde, moredde, fara zali dedde, in 2012 goijjil de mamala iyan. Ta? Ítarattú, homor mazé 100 tán nai de, musolman nai de, de cóor beci asé. Mane hokkán cóor musolman asé hísabe. Tara ze musolman asé, hísabe lorai gorer goi de. Aicca, hoide añára icca gulile tui intú maris. Biccác no aiyér de no ne tuáñrattú. Hínor mukabelat kiccú gorór niki? Hínor mukabelat kiccú gorór niki? No. Thiañ lager de, thiañr bútore izzot, beizzot, ebadot. Fottí zedún ham asé, beggín thiañr bútore. Kiyá ebadot de añára eçe ar moloi sáb, decór moloire zodi 1000, 10,000, 20,000 thiañ do, uçá kótom Kuran fori di. Ite yó thiañ kiyóre hoi no fare, kiyólla foitto hoi no hoi no fare, tare kiccú diye, te kiccú diye loiyóre giyé. Tare kiccú diye, te kiccú diye, ze zeén hoi zeén hoi de loiyóre giyé. Te héen hoilé thiañr bútore ebadot no ne? Madrasar fuain beggún dhaki, aine, ekzonore sere, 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 30 sere foradde ebadot. Te beça ekzonore 20,000, 20,000 thiañ dise, ela 20 zon dhak. 2 lak thiañ zogói, Kuranor dui hótom foradde, fori zogói. Kuran foradde ila. 13 fore ek ayat. Thiañ kiyóre no hoi no fare, ite loiyóre cúitte. No cúri bole ite murdar thiañ hái feler. Maiyafuaindor hodún mori gile goi, tin hoikka, nin hoikka, ekka, ekka, tuai meçai hodún thiañ asé de, hí, budde tui te moli hái feler. Hí hái feler de. Borat sorat goríyore. Dui ainni, tin ainni, fañs ainni buli hoi mori giyói, ki sa kita gora fori buli, ar kiccú deó no hoite ekkán. Ite hín hái feler. Ite u zaibo ne? Ar hé moloi tuáñrar bútore asé de óile, hé moloir fisá loi de tuáñra duñrot de óile, dec azad gorí faribá né? Monús ókkol, zara furon ókkol, muijja furon bari ókkol, hát dóijja zara furon bari ókkol. Hín faribá né? Nai. Aijja hísab gorí só, Mog goille buli hoiyóre, Mog goille, Mog, bagi Rohingya farat goille, Hondolor mazé, de asé tin nam farar mazé, Coktor mazé. Toi tin farat goille, tin fara Mog bagi oindere diye, itara ye marer, Rohingyar górot, Borma ye marer, Rohingyar górot te mati, hode ere Mog bagi asé. Talar futala ita ere kitta goille, Arkanor zobinor uore 100 tan fara gonile, héçe bútore 70 gan Mogor fara. Ite edún fara félai ite ere kitta aiccé? Ite edún fara félai ere kitta aiccé? Motolob, tuáñrare loratte. Abbar aiyér de, 2012 mazé ziín kesi gesi maijjil de masala ziín asé, ótoi ene, ín abbar aiyér de.